Arni kangsam keme, non neli konatsi kedo ma pulo tangte rit ram ajo. Lapen labangso rit along ison ahormu neliphan hako ko ili phusar atum kereng bom halabangso ahut nostalgic neliphan jasemet nangpamatha damlo. Alamthe ke lason helo, ili phusar phisar atum hako ko penta ilitum Karbi akhei atum ke rit kepan halahei pensi kereng lapen rit alongsi ajat asai sitame tikiji. Lapuson angbong pen ilitum Karbi akhei ili phusar phisar atum kereng-i ason jasemet halabangso ahut asai katiki angbong pen sok chubok lapen ke kaprek kaprek angbong pen pholoso ilitum tiki, ilitum aphusar phisar atum. Lapen non pusitame ahavar pen ahavar abangke pholo katiki abang do tahai lang mene. Halabangso ahut tomon tipri mesen apotsi lahai asai katiki abang sitame mepik. Non labangso ahavar along mate labangso ram along neli ison ahormu ketheklong ke lahenlo jo. Lahai kopima pulo tangte pholo mate phelo. Labangke kecho lapuson apholo abang alangli hon aphelo abanglo, labangso atula si jengpo. Lasi ilitum akhei ili phusar phisar atum halabangso ahut pe lapen ason ason pindeng sumpot nangpaklang-i labangso phelo, labangso pholo henlo. Pholo ta ladak jatni do, ilitum Karbi akhei atum katiki ke jasemet pholoso arong ta thihek lapen halabangso pholo abangke mate halabangso phelo abangke athe ta mesen lapen ahon ta ongchet arthatchet penlo. Labangke pholo pilo. Ladak non abangke ilitum atomon tipri la-an memedet apotsi angki cholap. Tebon sitame halabangso ahut ili phusar phisar atum ke-e kesom ahut abangke tomon tipri ta mesen apotsi angki ta choche, angket ta choche, lapusonji sitame labangke angki angket dokok lapusi la-an memedetlo. Lapen lapu isi abangke lake ingtang tengko mate menme ingdak de angkolo. Si lahai laso ahormu mate la phelo katiki pen sitame ilitum aphusar phisar atum kereng-i avarsai pen chenglok pindeng sumpot nangpaklang ta labangso pholo mate aphelo pen helo. Labangso pholo mate aphelo kelok kachithing kelang me apotsi halabangso ahut bang lun kabonda thek atum aning kedok osopi aphan abang kelok kelang me kapangbar-i labangso pholo henlo. Abang kelok sitame pholo ason pen pu akelok labangso pholo henlo. Chithingpik langmepik lapen pe ri sitame ape ri kachi-um an sitame ar-ompik lapen adin ta dopik henlo. Lasi pholo lake akelok apotsi labangso kelok abangke ning kangsam ta asymbol lo, ning kangsam ta angthek lo henlo. Si pini nanglitum aphan masapso neli kamatha, neli nostalgic nanglitum pen nangche-share ke lapu-an avelo.